Molweni zihlobo zam. Ngoku amaxesha ngu-8 or past 8 amaxesha. Umoya wam ke mna ke ndiyamamela njengoba ndidla ngotshona kulo. Ndingumntu ke mna kovela asuka athi vumbululu njena enze izinto ngohlobo olwahlukileyo. Kodwa umoya wam khange undiqhathe ke namhlanje mhlawumbi. Awuzange ke phofu wandikhohlisa. Undiqhubele kakhulu kweli cala umoya. So ndithe ndisoqhutyela kweli cala xa ndithi ndiyeza ndiyambona lo mntu uzama indlela yokuhlala phantsi apha kule amente eniyibonayo ebambe le kona njengoba nibona phaya lulwandle. Ndithi ndisombona lo mntu uhleli kule kona ndimbone into yoba ha-a mani lo mntu lona ngumntu ongathi ulahlekile. Nangoku ndiyeva nje ikhona into endivayo nje apha ecan'kwam engeyiyo. Ndithi ndisombona lo mntu uba ungumntu ongathi ulahlekile ndiqonda ngeke mandihambe ndiye kuye straight lo mntwana. Futhi ke ngumntwana lona ingenomntu omdala, intombi nje esakhulayo. Ewe kona ndiyambona ukuthi uzityile into eziselwayo. Qha isimanga badla ngokusela abantwana. But uyawaqhutywa intoni bethu ude azotsho kule ndawo. Ntoni lena iye yamtyhala kulaa ndawo ebesela kuyo yade yamzisa apha kule ndawo imbi ngohlobo. Esi story siyaqhubeka esi. Esi story siyaqhubeka. Ndifuna niyi-understand into yokuthi ikhona imimoya emdaka iyasebenza. Xa ndifika kuye lo mntana akazazi uze njani kule ndawo. Akayazi le nto ibimtyhala ngemva sede azotsho kule ndawo futhi nje usuka kwindawo esekutheni. Akayazi naye ummangele uba uze njani kule ndawo. Ndinesicelo ke ngoku xa kunjalo esokuthi ulutsha malulumke. Ukhona into ebalandelayo abantwana. Ukhona umoya obalandelayo abantwana. Ndizoya kwenye indawo xa ndihamba nayo lo mntwana. Cela nihambe nam kwezi vidiyo khe nibukele kakuhle nijonge into yoba abanye abantu abamdaka benza ntoni nabantwini. Abantu abamdaka benza ntoni nabantwaneni babantu. Khanibukeleni ze khe ninilandele.